Hey guys, nai tongdi ani vlog tini soya karwi. Ang tabok Mohora bazar o thangwi tongo, hwnkhe Mohora bazar o thanai. Hwnkhe yang ang tabok khe bo lama go joto nugwi tongmai na, yang khe chini yang thama nok lama. Hwnkhe tabok yang Mohora bazar thangnai. Mohora bazar thangbai mani pore mangso rok kisa painai. Hwnkhe paimani yagulo haino thangwi akon phainai, hwnkhe kisa kisa to bazar thangkhe kowai phatwi rok nagwi kowai rok chalai. Hwnkhe tei bo ani loge tongo, bo to ani loge ni kakya hi yang ukologo tongo masa. Hwnkhe tabok hwnkhe Mohoram Hakchen, Hakchen hwnjago. Hwnkhe Hakchen hwnjago, hwnkhe tabok thangnai. Thangmani yagulo teibo kaham kaham phunukgano nai tongdi. Tak hwnkhe Buriphang duar sokphaijak. Buriphang duar ni hai haino tei kaisa vlog o khlainani hai thangwi tongo, hwnkhe vlog khlai phunuk. Yang khe parani borok rok thangwi tongo. Yang parani borok rok thangwi tongo boni pore. Tei bo phunuknai tongmani phunugwi phunugwi manai. Hwnkhe tabuk lama go bwla. Lamani bagwi aswk kaham khe clear wngya wng tongo. Camera bo ani hamthaiya bwla, hamya phano aswk.